Alhamdulillahil qail al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma innallaha sari'ul hisab. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullah, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allah wa athi'u ar-rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Dalam maksud, wahai orang yang beriman, berimanlah kamu kepada Allah dan berimanlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amr, yakni orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah yang perselisihan dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu mengembalikannya kepada yakni kitab Allah, yakni Al-Quran, dan yakni as-sunnah Rasulnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian adalah lebih baik dari bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat dan keberkatan hidup di dunia dan di akhirat. Khutbah pada hari ini akan memperkatakan tajuk Hari Perhitungan Amalan Manusia, yaitu hisab. Sebagai umat Islam yang beriman, kita wajib yakin dan percaya kepada kewujudan hari akhirat, kerana kepercayaan kepada hari akhirat merupakan salah satu daripada rukun iman. Pada hari akhirat kelak, semua manusia yang menghuni alam ini akan dibangkitkan kembali untuk dibawa ke muka pengadilan Allah Subhanahu wa taala. Setiap manusia akan dihisab segala perbuatan yang dilakukan semasa hidup di dunia dan akan dihitung satu persatu dengan seadil-adilnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak akan terlepas daripada perhitungan yang adil di akhirat kelak, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang dibacakan pada awal khutbah tadi dalam surah Ghafir ayat 17 yang bermaksud, pada hari ini tiap-tiap diri dibalas dengan apa yang telah diusahakannya. Tidak ada hukuman yang tidak adil pada hari ini. Sesungguhnya Allah Maha cepat hitungan hisabnya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, hisab merupakan hitungan bagi amalan manusia semasa hidup, daripada sebesar-besar amalan hinggalah kepada sekecil-kecil amalan, sama ada amalan baik ataupun amalan buruk. Hisab juga merupakan peristiwa bahawa Allah Subhanahu wa taala akan memperlihatkan kepada manusia tentang semua amalan yang mereka lakukan ketika di dunia, dan akan menetapkan balasan yang setimpal serta adil kepada hamba-hamba. Pada hari kiamat, manusia akan dihisab sesuai dengan amal perbuatannya. Apabila tiba waktu dihisab, ini merupakan waktu yang paling menggerunkan bagi manusia. Antara bentuk hisab yang akan dilakukan kepada manusia
setiap kita akan dipanggil ke hadapan Allah Subhanahu wa taala dan akan dipersoal segala tingkah laku serta perbuatan kita selama hidup di dunia ini. Amalan pertama yang akan disoal atau ditanya kepada kita adalah tentang ibadah salat. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bermaksud, sesungguhnya amal yang pertama kali dihisab pada seseorang hamba pada hari kiamat adalah salatnya. Sekiranya salat itu baik, sungguh ia telah beruntung dan selamat. Dan jika salatnya rosak, maka ia akan rugi dan tidak beruntung. Selain itu, manusia juga akan ditanya tentang kehidupan di dunia. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dari Abu Barzah As-Sami bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, kedua telapak kaki seorang hamba tidak akan bergeser pada hari kiamat sampai ditanya tentang umurnya, untuk apa dia habiskan, tentang ilmunya, untuk apa dia amalkan, tentang hartanya, dari mana dia peroleh dan ke mana dia diinfakkan, dan tentang tubuhnya, untuk apa dia gunakan. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, seterusnya bentuk hisab Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-Nya ialah akan dipaparkan kepada kita tentang semua perlakuan kita semasa hidup di dunia. Masing-masing akan melihat sendiri perbuatan yang pernah mereka lakukan ketika hidup. Seseorang yang pernah mencuri akan melihat sendiri perlakuannya ketika dihisab kelak. Seseorang yang pernah menganiaya orang juga akan melihat sendiri perbuatannya. Seseorang yang melakukan maksiat, walaupun perlakuan itu dilakukan di tempat yang gelap dan sunyi, pasti akan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan mereka yang melakukan amalan saleh dan perbuatan yang baik, juga akan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun kebaikan yang mereka lakukan hanya sekecil-kecil kebaikan. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Hibban daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, ada seseorang dari sebelum kalian dihisab, lalu tidak ditemui darinya suatu kebaikan kecuali kebaikan berupa menyingkirkan ranting berduri yang terdapat di jalan, yang dapat melukai manusia. Kemudian, yakni sebab kebaikan itu, orang tersebut diampuni. Selain itu, antara bentuk hisab Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-Nya ialah manusia akan menerima kitab atau buku catatan masing-masing, lalu akan diminta untuk membacanya sendiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala, disaksikan oleh seluruh manusia, para malaikat, para nabi dan juga para rasul. Ketika hisab berlaku, semua manusia akan dapat membaca buku catatan amalan masing-masing, sekalipun pada masa hidupnya dia tidak pandai membaca. Bagi mereka yang melakukan dosa akan menyesal kerana segala perlakuannya dan perbuatan yang mereka lakukan semasa hidup di dunia telah tercatat dalam kitab amalan masing-masing. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Kahf ayat 49 yang bermaksud, dan kitab-kitab amal juga tetap akan dibentangkan
maka engkau akan melihat orang-orang yang berdosa itu merasa takut akan apa yang tersurat di dalamnya, dan mereka akan berkata, wahai celakanya kami, mengapa kitab ini demikian keadaannya? Ia tidak meninggalkan yang kecil atau yang besar, melainkan semua dihitungnya, dan mereka dapati segala yang mereka kerjakan itu sedia yakni tertulis di dalamnya. Dan yakni ingatlah, Tuhanmu tidak berlaku zalim kepada seseorang. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, justru sebagai rumusan bagi mengakhiri khutbah pada hari ini, mimbar ingin mengingatkan kepada jemaah sekalian agar menyadari hakikat bahawa segala perbuatan dan perilaku kita semasa di dunia ini akan menjadi perkiraan Allah Subhanahu wa taala dalam menentukan kehidupan kita di akhirat kelak. Marilah kita bersama-sama menghisap diri kita sebelum kita melalui perhitungan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kerana jika seseorang yakin bahawa seluruh anggota badannya akan menjadi saksi pada hari kiamat kelak, pasti dia tidak akan berani menggunakan anggota badannya untuk derhaka kepada penciptanya, meskipun dia ada orang yang melihat perbuatannya. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Fussilat ayat 20 dan 21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hatta idza ma ja'uha shahida 'alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Wa qalu li juludihim lima shahidtum 'alaina qalu apabila mereka sampai ke neraka, yakni mata pendengaran dan penglihatan serta kulit-kulit badan mereka menjadi saksi terhadap mereka mengenai apa yang mereka telah kerjakan, dan yakni setelah berlaku yang demikian, berkatalah mereka kepada kulit-kulit badan mereka, mengapa kamu menjadi saksi terhadap kami? Kulit-kulit badan mereka menjawab, Allah yang berkuasa menjadikan tiap-tiap sesuatu pandai berkata-kata, telah menjadikan kami dapat berkata-kata, dan dialah yang menciptakan kamu pada mulanya, dan kepadanya kamu dikembalikan, yakni untuk